Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта йӗркеленӗ «Экспресс асанне» проект Раҫҫей шайӗнче палӑрнӑ. Кукамай волонтерсем социаллӑ ӗҫченсен кунӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин йӗркеленӗ видеоканашлӑва хутшӑнчӗҫ. Антонина Орлова кулленех Димӑна шкула ӑсатса ярать, уроксем пӗтсен кайса илет. Ӗҫлекен ашшӗ-амӑшӗшӗн ку питех те курӑмлӑ пулӑшу. Шупашкарта пурӑнакан Леонтьевсен ҫемйинче пурӗ 4 ача. Вӗсемшӗн пуриншӗн те кӗске вӑхӑтра Антонина Леонидовна ҫывӑх юлташ пулса тӑнӑ. Питӗ лайӑх килӗшет. Дима та питӗ итлет. Ирхине тухса каппӑр та кӑнтӑрла килетпӗр тенӗ пек. Шкул пирки эп унтан та мӗскер турӑр теп, мӗскер ҫыртӑр. Хӑшне задачӑсем шутлатпӑр, примерсем шутлатпӑр ӗнтӗ. Паян кукамай асаннесем тӑван ывӑл-хӗрне ҫеҫ мар, пач палламан ҫынсене те пулӑшма вӑй-хал тупаҫҫӗ. Ачасене садике ӑсатмалла е шкултан кӗтсе илсе уроксем тумалла-и? Асанне волонтерсем тиркесе тӑмаҫҫӗ, ҫемьесене усӑ тунишӗн хӗпӗртеҫҫӗ ҫеҫ вӗсем. Паянхи куна пирӗн 47 экспресс асаннесем. Нумай ачаллӑ ҫемьесенче, пӗччен пурӑнакан хӗрарӑмсен ҫемьесенче, ҫемьере инвалид ачасем пурри ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ вӗсем. Кратковременный уход тепринте пӗр килти родительсен ӑҫта та пулсан каймалла пулсассӑн пирӗн ҫак экспресс асаннесем ҫак семьена пырса пулӑшаҫҫӗ. Ну, маларах ӗнтӗ пӗр кашни экспресс кашни ватӑ ҫынна ҫемьена яраймастпӑр, ҫавӑнпа та малтан пирӗн психологсем ҫак ватӑ ҫынсемпе калаҫаҫҫӗ, вӗсемпе тестировани малтан ирттереҫҫӗ ӗнтӗ. Ачасен кӑмӑлӗсене мӗнле пӗлнине тӗрӗслеҫҫӗ, ҫавӑн хыҫҫӑн кӑна вара эпир пирӗн асаннесемпе ҫемьесем пӗрле паллашса пӗрле ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Алевтина Иванова ӗмӗрӗпе медицина тытӑмӗнче тӑрӑшнӑ, ачисемпе мӑнукӗсем ӳснӗ. Ҫавӑнпа та «Экспресс асанне» проект пирки пӗлсен тӳрех унта хутшӑнма шутланӑ. 2016 ҫултанпа тивӗҫлӗ канури кинемей йӗкӗреш арҫын ачаллӑ ҫемьене пулӑшать. Ҫулталӑк ҫурӑлскерсене пачӗҫ вӗсем. Кайран, малтан, конечно, йывӑррах пулчӗ ман вӗсемпе, потому что вӗсем иккӗ ведь, пӗччен мар. А амӑшӗ пӗччен пӑхать ҫав ачасене, ӳстерет. Ачисене питӗ юратса пӑрахрӑм. Вӗсем мана похожи даже, потому что психолог подбирать тунӑ пире, пире валли ӗнтӗ. Выляма тухсассӑн даже ҫынсем калатчӗҫ, ай-уй, мӗнле пӑха, ачисем те, внукисем те бабушка пек похожи, мӗнле тетчӗҫ. Вара тӗлӗнсех каяттӑмччӗ. Баба Аля теҫҫӗ мана, баба Аля теҫҫӗ. Чупаҫ кураҫҫӗ те мӗн урамра ҫӳренӗ чухне. Эпир баба Альӑна куртӑмӑр, эх, чупаҫ ман пата, ыталаҫ, чуптӑваҫ вӗсем. А эп питӗ савӑнап ҫавӑншӑн. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин социаллӑ ӗҫченсен кунӗнче асӑннӑ тытӑмра тӑрӑшакансемпе видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Эсир тунӑ ӗҫ пархатарлӑ, ҫынсене куллен тӗрлӗ пулӑшу паратӑр, пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсемпе тӗл пулакансене тимлӗх уйӑратӑр терӗ. Уйрӑмах ку пандеми вӑхӑтӗнче палӑрнӑ. Патшалӑх енчен те социаллӑ ӗҫченсене малашне те пулӑшса пырассине палӑртрӗ Президент. Чӑваш Енри экспресс-асаннесем ытти регионсемшӗн те ырӑ тӗслӗх пулса тӑчӗҫ. Проект ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енри волонтер-асаннесем 127 ҫемьери 161 ачана пӑхма пулӑшнӑ. Паян та вӗсем ҫак пархатарлӑ йӑлана малалла тӑсаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.